Labienus stepit cum incisaris copias despicere et Pompeium consilium summis laudibus efferre et non lincuit aestimare Pompeium exercitium, qui Galliam Germani qui debicerit omnibus, infers fuit proeliis neque temere incognitam rem proniunt operis, quam parilius exercitus superest magna pars deperit, quod accidere. Tot pro telis fuit, nec se multos artum investi, pestilentia in Italia consumpit. Multi domum disteriunt, multi sunt relicti in continenti. Annon audistis eius qui per causam valentudinis remaserunt cortes? Exebundis si facta se copia aequi videtis, ex dilectivo bonorum annorum in citeriore Gallia sunt refectae, et plerique sunt et coloniis trapandis. Ac tamen qui fuit roboris duobus proeliis tiraciniis interiit cum dixisset, iuravit senisse victorem in castra non, reverserunt reliquisque ut idem facerent. Hortatus et tot laudans Pompeium idem iuravit, nec vero ex reliquis fuit quiscamque iurare. Dubitare caecum facta sunt in consilio, magna est pelle etiam hominum dicessunt. Est iam animo victoriam preciebant, quod de tanta et tam perito imperator.